Hello, kechengsi friend. Kardom kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame lapen pini laso video along nanglitum aphan nangkethan ponji labangke Assam Direct Recruitment Exam mate ADRE Grade 4 laso exam admit card ka-download ji a-date si nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lapen exam a-date sitame nanglitum laso video along sitame chini pon ikpo. Lapen komantusi admit card ka-download nangjima lapen kosonsi ka-download nangjima laso aputhak sitame neli pathek pen laso video along nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lapen nanglitum jongsi laso YouTube channel na anta subscribe-re lang pulote prapjin pen nanglitum subscribe iknon. Lapen video sitame nanglitum share pon iknon. Lapen labangso video comment along nanglitum pachini iknon. Assam Direct Recruitment Exam along komat matsi Grade 4 along ka-apply dun ma nanglitum laso comment along pachini iknon. Tangte non pathek pen Grade 4 admit card ka-download nangji aputhak le lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Tangte non puthot dak lang pon lonang lapen chethan pon lonang Grade 4 mate Assam Direct Recruitment admit card la Grade 4 admit card abang komantusi ka-release ponjima laso aputhak lang pon lonang. Kechengsi nanglitum organization amen labangke kachini nangji kenangsot labangke Assam Direct Recruitment Examination mate short form pen ADRE puta pu ponlo lapen a-post kapeklang pon labangke Grade 3 lapen Grade 4 a-post. Lason athak dak total a-post 12,600 ansi paklang pon iklo lapen Grade 3 along 7,600 an thak ponlo, lason athak Grade 4 along 5,000 a-post an thak ponlo. Lapen exam a-date labangke non la kedamtang September pen la non laso October achiklo si la hini exam abangke en ponpo. Lapen exam mode labangke kadokave ta chinilo, offline mode lo exam labangke. Lapen exam type labangke written exam mate OMR basis lo, hadak question lapen option nanglitum long pon ikpo. Lason athak medium of exam dak kipi pon labangke Assamese, Bodo, English lapen Hindi language pensi dak pi pon iklo. Non laso article labangke status labangke dak release pon dapo. Lasi puthot dak date abang lang pon lonang, exam date lapen kechengsi pen dak chethan pon lonang. Class 3 HSSLC paper 3 labangke dak 15 September arnisi exam abang en ponlo. Lason athak puthot dak class 3 bachelor degree atum paper 4 labangke 29 September arnisi en pon iklo. Lason athak dak class 3 driver sitame dak paper 5 29 September si exam abangke pi pon iklo. Puthot non la class 4 mate HSLC lapen class 4, grade 4, class 8 apharman labangke paper 1, paper 2 labangke 27 October 2024 arnisi en pon ikpo la hini labangke. Lapen puthot non la exam apor mate a-date abang neli dak nangthan ik-etlo, non labangke admit card komantusi ka-release ma laso aputhak sitame non nangthan pachini pon ikpo. Lapen puthot dak important a-dates labang lang pon thu lonang. Kedamtang ahut HSSLC labangke admit card ka-release pon labangke dak 2nd September 2024, 11 AM apor ahutsi release ponlo. Lapen puthot non la grade 4 labangke dak 15 October arnisi, laso chiklo 15 October 2024, 11 AM malomsi dak release pon ikpo. Lason athak puthot nanglitum thek pon long ikji grade 3 bachelor degree driver a-post tame dak 16 September 2024, 11 AM malomsi release pon iklo. Lapen kedamtang ahut dak grade 3 OMR sheet download a-date labangke 27 September arnisi pi ponlo. Lapen grade 3 answer key checking date labangke dak 28 September 2024 arnisi pi ponlo. Lapen how to download ADRE admit card 2024 ka-download nangji a-process labangke chini pu tahailo. Nanglitum link long ikji, halaso link along dam nangpo, nanglitum hadak kechengsi login nangpo lapen nanglitum application number lapen password nanglitum ber pen hadak nanglitum admit card abang shopo lapen download option vang ikpo, laso download adim berlote nanglitum admit card labangke che-download ikpo lapen details nanglitum hadak thek pon long ikpo, nanglitum amen, photo, signature, angton, address, application number kadokave nanglitum ka-fill up dun an ason abang thek pon longpo. Lason athak konatsi nanglitum aphan la non exam ketangji ma exam ketokdam nangji adim ma labangke nanglitum admit card alongsi thekpon long-ikpo. Lason thakthak puthot dak grade 3 kedamtang ahut admit card notice labangke nanglitum dak pen download pen sitame langpon-ik me. Puthot neli non grade 4 admit card notice laso aphuthak sitame nangpaklangpon-ikpo. Dak thekpon long-ikji, notice alo do neli along, nanglitum dak thekpon long-ikpo. Written exam non la grade 4 apharman labangke nanglitum dak theklongji 27, laso chiklo 27 arnisi dak exam abang enpon-ikpo. Lapen admit card ka-download adet labangke nanglitum dak thekpon long-ikpo 15 October 2024 mate 11:30 AM malom pensi download abangke chengpon-ikpo. Lapen the candidate can download their admit card by using their application number and password used while fill up of the form when applying for the post. Lasi nanglitum hala ke-apply arni nanglitum la application number lapen password, lason password pen application number ber pen sitame nanglitum download me-ikpo. Lapen puthot dak ketokpon dothulang, the candidate will have to produce hard copy of admit card and photo identity card issued by government such Aadhaar card, PAN card, driving license, voter ID card to appear in the written exam and must follow the all instruction mentioned in the admit card. Lasi nanglitum exam ketokdam ahut labangke nanglitum admit card lata chepon nangpo lapen puthot nanglitum photo identity card, government ahin pen ka-issue tang Aadhaar card sitame, PAN card sitame, driving license sitame, voter ID sitame lata nanglitum kepon nangji labangke kenangsotlo lapen details mate kaprek kaprek alam an abangke kopi pisi kenangji ma labangke admit card along nanglitum thekpon long-ikpo. Lapen admit card ka-downloadji aphan nanglitum dak link thekpon longji, https lapen slash sebaonline.org, laso a-website along dam pen sitame nanglitum download long-ikji, kali pulo tangte nanglitum dak thekpon longthuji, www.assam.gov.in, laso website along le dam sitame nanglitum download long-ikpo. Lapen puthot dak dothulang, www.site.sebaonline.org, laso website along pen dam sitame nanglitum download long-ikpo. Lasi nanglitum pachini-iknon, komatmat abangphu mate abangpi atumsi la grade 4 along kejokdun ma nanglitum comment along tok-iknon lapen nangchethan-iknon. Lapen laso video nanglitum ko-an ma share un share-iknon, Karbi Anglong arat sitame pelang-iknang lapen pachini-iknang. Lapen karjulong atum sitame do tahai po, karjuju longle atum sitame mate kachinine atum sitame do tahai lang. Lasi pachini nang pura nanglitum sitame alomso apor chipi pen laso video abang nanglitum share pon-iknon. Tangte dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along nangkelangdun arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your